O ble chi'n dod, boys? O Bala! Bala. Ers pryd chi wedi bod mas 'ma am Magaluf? Chydig oriau. Chydig oriau? Ie. A shwt mae pethau hyd yn hyn? Chi'n mwynhau? Gwallgo! Gwallgo. Beth oedd y reswm dros ddod mas i Magaluf te? Dros... Dros... Sesh. No one else can party like the Welsh. A pham i chi ym Magaluf? Be nath ddenu chi i Magaluf? Lot o yfed? Lot o yfed. Na, ni'n da, ni'n da, ni ddim yn yfed. Lot o yfed, ond parti yn bennaf. Agi, agi, agi! Ai, ai, ai! Agi! Ai! Agi! Agi, agi, agi! Ai, ai, ai! Mae jyst bod yma, mae jyst yn ormod rhywsut, mae'n ormod i gymryd mewn, mae gymaint yn mynd mlaen. Um, a, a hyn i gyd, serch y ffaith bod fi wedi bod ar wyliau tebyg i hyn, pan o'n i'n ddeunaw, es i i Ayia Napa gyda 26 o'n ffrindiau i ar ôl bennu arholiadau, ond jyst, mae'n ormod i gymryd mewn rhywsut, a mae'n neud i fi deimlo braidd yn ang anghyffyrddus, ond naill ai mod i'n llawer rhy sobor, neu jyst yn llawer, llawer rhy hen erbyn hyn. Siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg! Ti'n siarad Cymraeg?